Ti Masakbayan. Ti napalabas, babaan ken ni Rhea, naamuan dagiti dadakkel na nga agkaadalan da ken ni Max iti universidad. Naamuan da pay at tinulungan ni Max daytoy, idi na ipagalis iti bus. Iti matpagadalan, sinagutan ni Max ni Rhea iti sabong, kas peace offering na. Iti maysa nga aldaw, adda nang yawag ken ni Berto, arumaot dagiti kabusor, iti masakupan da. Idi si Mang Patdapon so iti purok da, nasdaaw ni Lisa nga asawa na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wah, agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarip puugan ida? Adda nga ta anteng dagijay apuli. Apay asaan da maabak? Day tamat ti atap ko. Addan sa nga agpayso anting-anting da. Masapul nga rod, amatagikwa tayo ti anteng-anteng. Kasano kuma? Saan tayo nga ammo no anya aklase dayjay nga anting-anting? Anya nga tangay dayjay aklase ti anteng-anteng. Nagbilagkit din, tapulos asaan tayo ida amaabak. Manun tinapasag kadagiti kakadwa tayo. Nasakit unay tinakam ko. Paisaganam ti mainom anasangar. Tapno makalipat kami. Ne, punso, adda pa'y gayam sugat mo. Naapgas nga rod. Imbag tatakyaglaan, tinakaipalukan ti pana. Kasanon ngay, no adda sa bidong ti pana. Isu nga rod apairwar mo tinasangar apanguntra. Ugasan yu itinasangar, tapno mabugwan ti sabidong na. Saan ka no nagbaligi na itirimmaot? Ano pa'y tinapasag ka nakwana? Nasiguran na iti parawanawan, iso ngayon sa ganaan da. Yaman pa'y apo. Saan nga miin nga ipalubos ti apo ang maabak dagiti agtalagkan kwa na? Madama ka no tiragragsak di lugar tayo. Adda parte amang angay, agrarag-uda. No nasigudan da, kawatan nga rod, nga awan tinarpuog nga alad abato. Pudno na ita, bakit? Mayat tinapanunot ko ang maaramat atali. Nausaren nagiti parawanawan. Talilaang, nga mapalaagan ti kakadwa, no adda sumungad adidigra apatauden ti kabusor. Ano ka no tinapasag a kabusor? Sayang, tatakyag ka no lang tinatamaan kan ni Ponso. Saan ka din nga adda sabidong dagiti pana, dagiti kakadwa? Pudno na ita, bakit? No di daan mo ti makaagas iti dadya sabidong, ininot ang maapektaran ti salunat ni Ponso. Adda ka din damag yo, no kasano tinapasamak aranget iti lugar tayo. Saan da ka no nagbaligi alimasod iti masakupan mi? Adan sapay ka no sugat ni tatang mo iti takyag. Idi pa lang ibagbagak ka ni ama. Aliklikan dan ti rumaot. Takanayon da amaksayan. Imbagam day takadakwada. Wan, dinanugnak pa ni ama. Taimbes ka no asyak ti mangida ulo'y kiranget. Siyak ka no pa'y ti mga nawa kadakwada. Saan ka nga rod nga umanugot iti aramid da? Pudno reta, isong inawagan dak ni ama iti takrot. Max, imbag ka simangpat kan, no adda ka kuma. Amangan no saan an agsanod da amam iti rangat. Takrot kamat ngamen. Saan a kinatakrot ti mangliklik iti paggal? Ngam kinamaag tagsabay ti apoy. Daita ka di tinagawidam ditoy. Imbes nga ang kaibalas tinapasamak. Kayat yu ka di nga inakmat agsaba akas simot-simot ina. Kayat yu ka di amaibus kami amin alalaki iti puli tayo. Kasano nga ron ang makabalas tayo, numabutang kamat. Saan ko akabutang tiranget no pang salaknib ina?
Ngam no ti mapan ka agsabay ti apoy. Sabalin na saritaan na ita. Anya ti kayat mo asawan. Di kay ka di maasyan kadag iti naulila. Gapoy ti dayta arangat. Manon ti napasag. Gapoy ti minamaag arangat. Masapol ang mapantayo ti ospital tapno maagasan kayo, ama. Tapno maamuan, tiruar, ti mapaspasamak ditoy. Saan ama balin ang makibiyang dagiti pulis iti mapaspasamak ditoy? Amoy at gayam amay kaniwas ti mararamid. Apay nuliklikan yon ti kastoy. Tapno saan tayo ama ibos? Jack pulos kayat amang ngaganday tanga imbagam. Awan ti takrot iti puli tayo. Napatag ti masakbayan ti agbalinto a pamilyak, ama. Jack kayat ama ulilan to dagiti anak ko. Gapoy ti dayta arangat. Jack kayat ang makita ti rupam ditoy. Awan puli tayo abakla kan takrot. Agsanay kakit di, tasika ti sumukat kanyak. Ladingita ka, ama. Kayat ko ti makaturpos. Taagtrabaho ak para ti pamilyak. Saan kat atapno makirangat? Pumanaw ka dito'y sangok. Kagurak ti tao at takrot. Ladingita ka, ama. Masapol ang makaturposak. Ipamuspusak ti agturpos. Makitak tiliday iti rupam. Adda ka di manen parikot. Masapol ngagtrabaho ak. Tapno makaturposak, ma'am. Pinapanaw dagi di balay mi. Tadyak kaya ti agsanay ang makigubat. Adda amok ang mabalin a part-time job para kadagiti estudyante. Ijay ti papanam. Pagyamanak, ma'am. Masapol ang makaturpusak. No di da kayat nga agawidak, gapotadyak kayat ti makirangat. Awan mabalin ko. Dayawan ka iti kastapang ngadeng mo. Madi nga mintiranget iti nagbabaetan ti tunggal puli wenuklan. Diyak kayat ang mabangunan ti agbalin to a pamilyak tinagulo a lugar, ma'am. Rombeng laeng. May mayat matlaeng ti kapya ngem ti gubat. Awan resat agubat ti klanwar. Amom kadi a pinagtalaw da ni Max ije balayda. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat. Ha? Kas na ka di, ma'am? Kasano ang makaadal no pinagtalaw da? Simrek akas working student. Adda part-time job na. Kasla isun ti mang paadal iti bagbagi na, ma'am? Tapno saan laeng asumardang. Tinulungak ang makastrak iti trabaho. Tapno ituloy na matlaeng ti agadal. Kaasimat nga rod ni Max, ma'am. Di na kayat ti makiraman iti rangat iti lugaryo. Iso akinay kayat na ti ag-working student. Pudno nga rod ti bagbagana. Adi na kayat ti makiraman iti rangat ti pulida. Kan ti pulimi, ma'am. Pinagtalaw ka nun ni Tata Punso ni Max. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat, tatang. Napatpatag ka ni Ponso ti gubat ngam tinasaya ta masakbayan ti Polina. Kat nagsardang ka din ni Max nga agadal? Saan, ama? Tinulungan ti maestrami anakastrak iti trabaho na. Part-time job ka no. Tapno may tuloy na matlaang ti panagadal na. Kaskal tayo. Di namat kayat tiriribok. Kasta kumamat ti amana. Kasano nga ta amaalukoy tayo ti amana. Ama isardeng kumanday to'y aklanwar. Masiguradok amarigatan tunay jay tanasugatan. Iso apilitin ng agsanay ti anak na. Ngam saan akayat ni Max ti agsanay? Iso apinapanaw ti amana. O sino nga ta tidutukan manan ni Ponso a sumukat ken kuana? No saan matakayat ni Max ti sumukat ken kuana? Kaasimat ni Max sama. Pinagtalaw da piman. Ponso, saan matan nga agimbag day ta imam? Nakarkaro mat alimtag. Mangayab ka iti nalaing nga albularyo iti purok.
Di amuna ti agduduma abulong ang makaagas. Adan pinaayabak amang ngagas at taga dita baba. Nalaing ka no day. Dandani siguro itan. Sa balin ti ut ang mariknag. Kaslag kapsutang pa yan. Sinalbag dagijay apuli. Tinamaan dakit din iti pana. Basitan dagiti lalaki dito purok tayo aman nakigubat. Inot daan na pasag noing kayo rumaot. May samot dayjay amax. Inutil. Di pa'y makatulong. Nang ro na ngamin kan kuana ti kuna na apanagadal na. Ang makaadal pa'y nga ta ita. Tawan mo na ita da nga allowance na. Nagbakwit-kit din ti sinalbag at akrot. Kabaulam ka di mo lang ti agadal, kabayatan ti panagtrabaho. Wen, ma'am, ikarkarigatak. Good. Aganos ka, tano makaturpos ka, dakkel atulungkan ka para iti masakbayam. Madanagan na ka ni ama, ma'am. Natamaan iti panang at sabidong na. Diyak mo na niya ti sabidong inaramat dagiti kalaban da. Apay asaan amapan iti ospital? Sa bali ti ugali tinataengan iti lugar mi, ma'am. Kay kayat dati bulbulong apangagas. Ngem ad-ad da ama isagmak ti salon at ti amam. Saan da ngami na kayat ama amuan dagiti pulis ti mapaspasamak arangat. Iti nagbabaadan ti pulimi, ma'am. Madlaw akim motong ni Max. Manipod nagtrabaho, kabayatan nga agad-adal. Saan ka di? Awan siguron oras nang aginana. Kan agluto iti kanan na. Imbagkit di, tasaan nga manugot iti kayat ti amana, nga iso ti mangidaulo iti klanda. Raamag ti pangedeng na. Adi na kayat ti mangidaulo kadagiti kakadwana. Saan ka nagbindot iti obserbasyon ko? Nasingpat a tao ni Max. Idida mo. Ada pa nagduaduak iti kinatao na. Ngam ita ta makitak ti panagsakripisyo na. Tapno laang makaadal. Nasukatan iti panagraam. Makitam ka din ni Max? Deje o. Ada iti tugaw na. Akasla na bambanog. Kagap-gapo na siguro iti trabaho. Mabit lang tada papanak. Hi, Max. Saan pa'y amang rugi ti klase? Tada ka no basit meeting da, ma'am. Adadanom kan tinapay dito eh. Mangantayon ka da, Elsa. Iso matlagayam apimanaw ka itay, tanapan ka gimatang. Sigud at tinapay itibag ko. Danom tinak ginatang. Ultimo danom, magatang diti syudad. Iti lugar tayo. Nadalos ti danom iti ubog. Sana magatang. Mayat ti agyan ijay, no awan ti rinupak. Ngam, sana na day ti pagsaritaan tayo. Makantayo kit din. Datayo pa'y laang ti adda dito eh. Agyamanak tanelak amak iti danom kan tinapay. Kinapudno na, mabisinak matkat. Isong arod amangan tayon. Patuluyom ka diti mapanagpasyar iti lugar tayo. Inton makaala kiti liv ko, isunto ti papan ko. Manglimlimo ka kadimanan? No kasapulan aramidag, tapno awan mapasamak arangat. Huwag kaasimot ti mairaman. Ay, no apay mo't ngamin akanayon arangat ti adda iti ulo dagiti kabusor. Kuna tinagdamagak, asaan unay nga umasindag dagiti kabusor iti beddeng, manipod na sugatan nila kay Punso. Kumusta nga tamad tanday di ala kay Punso? No di da nasarakan ti husto apangontra iti sabidong ti pana, inot ngagkapsot. Makitam ka diti sabong iti tugaw mo? Saan nan apuraw, no dikat nalabasit? Asino nga ta tinangikabil? Masiguradok ati kabusor mo. Awan kabusor ko. Awan ita, ngam adda idi. Ita, naragsakan ti panaglangin nyo. Naragsak ka, saan ka di?
Di ka man, mangsutil ka manan. Agpay sumot. Kabusor ididamo. Ngam, asawan to iti udi. Unay day ta asawan. Si kaman. Uy, awan dakos itimbaga kanya. Noan niya ti mandar ti puso, masapol asurutan. Ay, Ponso! Ponso! Anya ka di tinamasamak mo. Ay, agrain ka. Ponso! Anya ti kayat asawan ti tagtagainap ko. Apay, anya ka di natagtagainap mo. Nakita ni Max nga umununag iti gayong-gayong. Ha? Kat tultulungan mat ni Berto nga yaon. Mga nunagkita da, kat nagrangat da. Ngam, apay atultulungan na. Agkabusor tayo kada Berto. Apay kumatulungan na ni Max. Balektad ti tagtagainap. Siya nakitam atultulungan na. Mga parparigaten na ti kayat sa wanda jay. Kasta nga ta. Sinalbag tumat namin DJ Max. Di nakat kayat ti agsanay, akas man nakigubat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay